Dros y misoedd diwethaf, mae cwmni Golwg wedi bod yn rhedeg prosiect ymchwil yn rhan o Cronfa her ARFOR. I ymateb i'r her, wel, dwy her a gweud y gwir, tybed a os na golli ymdeimlad o berthyn yn digwydd yn ardalodd cefen gwlad ni. Oedd hwnna'n un her o'n i eisiau taclo. A hefyd, o'n i awyddus iawn i drial cynyddu ymwybyddiaeth pobl yn yr ardalodd yma o pethau sy'n digwydd a pethau sy'n effeithio arno ni'n lleol. A'r cwestiwn o'n i'n holi yn yr ymchwil oedd tyfed a'i sefydlu gwefannau bro. Byddai'n gallu cyfrannu at ymateb i un neu ddoi o'r heriau yna. Felly aethon ni ati, diolch i gwmni iaith i greu ymchwil yng nghymunedau Sir Gar a Gwynedd i gael ceisio cael barn pobl leol a busnesau lleol i gael gweld awn nhw'n gweld potensial mewn sefydlu gwefannau straeon lleol yn eu hardal nhw, gwefannau a platfformau ar gyfer straeon gan y bobl a byddai o bosib yn cynyddu'r ymdeimlad o berthyn i'r ardal ac yn cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg hefyd ac yn helpu yn y pen draw i bobl gael gwybod beth sy'n mlaen yn eu hardal nhw. Mae'r ymchwil bron a bod ar ben, mae'n edrych yn addawol iawn mewn sawl ardal o Gymru ac ni'n edrych ymlaen i gael darllen yr adroddiadau yn llawn a gobeithio bwrw mlaen mewn ambell gymuned i helpu'r cymunedau yna i sefydlu i gwefannau straeon lleol newydd.